Onorár muúntu házir goijjum bóliyaré 9 Oktoboror kessú hákikotoré onorár muúntu kiliyar goijjum bóliyaré aññí yían acá gorír. Mor báiyain, aiyó báiye ki hoitó saádde. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar fozol ar korom ehsán. Ki buli hoilé, ze dinor mazé Allah tabarak wa taala añáráre nosrot goijjé. Tóile aññí uggúa Kuran Córifor ayat forir. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Tóile mor muhtaram aziz biradirin, zeddúr Arkanor imandar mumin muttaki bái boinain, onorá 9 Oktoboror din ibáre muúntu házir rakíyaré nizor jan ar de maloré Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé kurbani goríyaré nizor piyara woton Arkanor azadire hásil goríbolla soódde báiyain. Héndilla nizor piyara wotonor mazé nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré azad dibolla, izzot ar de cántir mazé, kamiyabir mazé foóñsaibolla soódde bái boinain. Héndilla nizor piyara woton Arkanor mazé dinul Islamoré kaim goríbolla bóliyaré soódde bái boinain. Awwalan Allar cúkuriya, Allah tabarak wa taalar fozol ar korom ehsán. Yar baade onorár beca beci cúkuriya. Aró mozid age bari anjam diyaré zaibolla bóliyaré e 9 Oktobororé sámne rakíyaré, 9 Oktoboror ibár hákikot ki de híyan, 9 Oktobar mani ki, 9 Oktobororé kiyólla añárattú de asé kiyamot foijjonto házir muúntu raká foredde, e hotá onoráre házir gorí diyum bóliyaré aññí acá gorír, mor báiyain. Aiyó tóile fúni sai. Ek nomboror mazé 9 Oktobar hoóde din híbar mazé Allah tabarak wa taala añáráre nosrot goijjé. Keén nosrot goijjé buli hoilé, uggúa MA longki findíyaré, fistol uggúa gañtí loiyaré, feçor lamat fistol uggúa gañtí loiyaré, uggúa MA uggúa gonzi gaat di, ekkán duti findíyaré señsurai, honó ekkán farat giyé dé óile MA tabbe ókkol fool ói zagói. Kiyólla dháic dhúic mara dóribo dé, fura fara tottora. Keénde ze 9 Oktoboror hákikot onoráre zahér gorí diyum buli hoilam de ziya. Ibá 9 Oktobar kiyólla óiye dé? 9 Oktobar ibáre añárattú falon kiyólla gorá forer, ibáre tazim kiyólla gorá forer? 9 Oktoboror din ibáre añárattú cúkuriya kiyólla gorá forer? 9 Oktoboror din buli hoi añárattú matá mazé kofón kiyólla bañdá forer? 9 Oktoboror din buli hoiyaré añárattú de asé ki nam hoó, gusól gorí ozu banaiyaré dui rakát dui rakát nomás kiyólla fora forer? 9 Oktobar buli hoiyaré añárattú de asé tokbir kiyólla fora forer? 9 Oktobar buli hoiyaré añárattú moidanor mazé kiyólla lama forer? Añárattú 9 Oktobar buli hoiyaré fura koumottú uggúa awaz, zibá la ilaha illallah, tokbir, Allahu Akbar, Arkan Rohingya Salvation Army zindabad, Abu Ammar zindabad. En hoiyaré lofzó ibá loiyaré añárattú de asé ki nam hoó, moidanot kiyólla lama foredde? E hotá onoráre házir goijjum bóliyaré de asé, aññí de asé onorár muúntu házir óiyi mor báiyain. Tóile fúno, héndilla uggúa bom óiye, uggúa héndilla bom óiye, ek uggúa Nemeror bom óiye eriya. Ek ek Nemeror elaka zedún asé, Nemeror elaka de asé 16-18 wán fara fore, de asé 10-20 wán fara fore, uggúa Nemeror elakar mazé. Tóile uggúa bom óiye, uggúa fouji loiya, uggúa bom zaiyaré honókkan zagat zailé 16-17 wán fara tottora. Héndilla gorí zulúm goijjé, héndilla gorí koumoré sañsiyaré hái felaiyé, héndilla gorí koumor de asé hé decór nationality, hé decór aththú aththá beggín loiyaré hótom gorí di felaiyé. Héndilla uggúa MA, MA-r gáñthir mazé de asé dui tin zon táke de falla MA hoó de hína. Baade de asé ki nam hoó, fettuwa tettuwa óile de asé dóro, héndilla longkiré de asé nagir lamat gorí fiñdiyaré. Baade uggúa MA zodi farat giyé dé óile fura fara tottora dóre, tabbe ókkol duñra dóre, hoi mas kóla diye fán goré. Kiyólla, óka nok hóñsor loi maribó, zaré faa taré maribó. Fura koumoré uggúa emer gáñthir elaka mazé yó 10-20 gán fara foré. Tóile hé duún fararé sáf gorí suñí hái, dhanda gorí félai laásottí hoódde tuáñra e decót no. Ó mor báiyain, héndilla uggúa behaye házar házar fóuji loiyaré duñriyaré, koumoré dase bekuf banai, koumoré uñíte foraiyaré, dase kena hó háiyaré, añárar nesanoti harí loiyaré, añáráre solafira goitté nodiyaré, laásottí ki bair gorí di félaiye, hoódde tuáñra e decót no, tuáñra Bangali manúic, Bangladec zogói. Héndilla ek ek thaim muiye, ek ek perene muiye, hé héndilla dase ki nam hoó, dase ki nam hoó, héndilla mama thaiye, héndilla dóro aró oinno oinno zeto department asé, oine ze ekko kisíma añáráre zulum goijjé de duniyar mazé, iín hoibar zu nái. Héndilla uggúa sádharon Mogor fuaye uddúa hok fara gorí hoñcoriyaré, hok zonoré mariyaré zargói de, añára fissá firi sai no fari. Añárattú keñça madol gas no accíl, ekkán lamba do no accíl. Añárar komzuri zoriya. Añárar demakor mazé dase ki nam hoó, uldha gólai donor zoriya, uldha point gólai donor zoriya, Mog Bormar terrorizm ókkole, tóile añára zero mazé accílam. Héndilla uggúa zero koumoré Allah tobarok wa taala min awwal nosrot goijjé de, ki ze, zibá janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, wara. Tóile Allah tobarok wa taala min awwal nosrot goijjé de jinis íbaré. Yar baade añárar dase lidar Háfez Ataullah sáb Arkanor zonor fúañre fúañre Allah tobarok wa taala híbar uggúa jamaat kaim gorí diyé. Sóiya, 9 Oktoboror dinoré kiyólla yad gorá foredde hotá yían onoráre buzái di diya. Tóile Allah tobarok wa taala min awwal añáráre nosrot ki goijjé de ze? Eén uggúa pak fittor, himmot wala, iman wala, jozba wala, koumor dorodi, héndilla gairot wala, héndilla dase hár etebare mahér uggúa coksiyot, háfezul Kuran, ulamaye keram, doktor, tabase ki nam hoó, héndilla háji sáb, héndilla komandar sáb. Tóile añárar uggúa kaid uggúa dase Allah tobarok wa taala gaifottí añáráre ki goijjé de ze, nosrot goijjé, híba honnúa? Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, Allah tuñí dase hefazot goijjó. Tóile mor muhtaram báiyain, Allah tobarok wa taala nosrotor ekkán onoráre Allah cúkuriya kiyólla añárattú eén bicí gorí gorá foredde Ruáingattú bili hoilé. Tóile Allah tobarok wa taala eén uggúa coksiyot, zibár bútore gairotor fahár asé, zibár bútore imanor fahár asé, zibár bútore himmotor fahár asé, zibár bútore jozbar fahár asé, zibár bútore koumi dorotor fahár asé, zibár bútore dase ki nam hoó, woton hoó de híyan ki ciz de híyan, woton hoó de ciz híyan ki de híyan buzíbar fahár asé. Héndilla mor muhtaram báiyain, nizor din, din Islam ki hoó de híyan, dinul Islam hoó de íba ki? E dinor buz, dinor buzor fahár asé zibá Háfez Ataullah sáb, añára kul Ruáinga koumor dase amir lidar, tóile íbar bútore zedukkún duniyabi akéroti tamam cizor uggúa fahár loiyaré Allah tobarok wa taala eén uggúa coksiyot añáráre nosrot goijjé, Allah tobarok wa taalar fozol ar korom ehsan. Yar baade híbare Allah nosrot loiyaré ze Arkanor uggúa longi finda emeye 20, 30 farare, 20 farare tóttora báiye, uggúa bomuiye, éilla tar nemeror elakare tóttora báiye. Héndilla ekkán kankal, héndilla ekkán mozbut Bormar gormentor arotor bútore gola diyaré Allah tobarok wa taala jamaat uggúa kaim gorá báiye, zibár nam Al-Yakin, Al-Yakin. Allah tuñí awal hár kamiyab goijjó. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Abu Ammar zindabad, Abu Ammar zindabad, Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Tóile mor muhtaram báiyain, Allah tobarok wa taala Abu Ammarore nosrot goijjé. Rohingya koumor hátile, Rohingya koumoré Allah tobarok wa taala meherbani goijjé, raham goijjé, doya goijjé. Allah tobarok wa taala rahamor nozore saiyé, jamaat kaim gorí diyé. Yar baade musolsol loráir mazé cóte cót paresán loiyaré Allah tabarak wa taala zitai diyé. Óki náki no? Bormar ful tagot estemal gorí saiyé. Kessú gorí no fare kiyólla? Allah hoódde, tuáñra mor dinor nusrot goillé, mui tuáñrare nusrot gorim. Ar tuáñrar kodomoré yó zobin híyanor mazé zomai dim. Ó Allah. Yar agor ayator mazé hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim, in yansurkumullahu fala ghaliba lah. Honnúa añár dase kina hó mukabalar mazé añí zaré nusrot gorí, hítarer uore amot galeb óibo de híba honnúa? Hén hoi Allah tabarak wa taala dham mari diyé. No? Tóile aiyó, 9 October hoó de íba jinis añárattú en kimoti kiyólla óiye? Tóile ze dinor mazé añárar hañdor uore Allah tabarak wa taala gán ani diyé, ze dinor mazé Allah tabarak wa taala añárare suk kúli diyé, ze dinor mazé Allah tabarak wa taala añárar demakore kúli diyé, ze dinor mazé Allah tabarak wa taala añárare galeb gorí diyé. 9 October íba kiyólla añárattú kofón bañdíyaré tokbir fora foredde ze, moidanor mazé lamiyaré, añárattú ei 9 Octoberore muúntu diyaré, añárattú Allar cúkuriya gora foredde, añárattú Allar dase kudurotor yad gora foredde, Allar nusrotor yad gora foredde, Allar hañsé beca beci zikir azkar gora foredde, cúkurana nomaz fora foredde. Woja mani ki ze, ze dinor mazé Allah tabarak wa taala añárare añárar hañdor uore gán ani diyé, alhamdulillah. Ze dinor mazé Allah tabarak wa taala añárare suk kúli di felaiyé, azadir demak kúli di felaiyé, azadir zuban kúli di felaiyé. Allah tabarak wa taala gulamire hótom gorí diyé ze din. Ze 9 Octoberor din Allah tabarak wa taala Ruáingga koumor gulamire hótom gorí di felaiyé. Allah tabarak wa taala ze din, ze 9 Octoberor din fura duniyaire zanai diyé de, Arkanor mazé Ruáinggare zulum goredde Mog Borma terroriste, e hotá zanai diyé. Ze dinor din Allah tabarak wa taala añárare duniyair muúntu ani diyé, íbare hoó de 9 October. Ze dinor din Allah tabarak wa taala añárar amire muhtaram Háfez Ataullah sáfore Allah tabarak wa taala dheñottí, bañottí, ufottí, nisottí, sairó torof Allah tabarak wa taalar kudurot diyaré hefazot goijjé. Mor báiyain, tóile hé din híbar nam óilde 9 October. Ze dinor din Alekinor jamaatore Allah tabarak wa taala duniyair muúntu ani diyé, híba óilde 9 Octoberor din. Ze dinor din Arkanor zobin hoó de híyan, hondilla kimoti de híyan, foittí uggúa Ruáingga maa boinaindor, baf báiyaindor kolbor mazé ani diyé Allaye. Ze dinor din batel ókkolor zulumore Allaye ficiyaré hótom gorí diyé, hétolla 9 Octoberor din hoiyaré añárattú gusól gora foribó, ozu bana foribó, dui rakát nomaz fora foribó. Yar baade kofón bañdíyaré añárattú tokbir fora foribó ze. Keén ze? Dui rakát cúkurana nomaz fora foribó. Aziyar din ibá, bosór bosór aziya din aiyé hé din Allar cúkuriya gora foribó, beci beci telawot gora foribó, beci zikir gora foribó, beca beci Allar hañsé dua gora foribó. Tóile añárattú beggúnottú moidanot lamiyaré, zattú ziyán asé híyan loiyaré, laçí loi niyólo, gán loi niyólo, matár mazé kofón bañdíyaré, añárattú moidanot niyóli ki gora foribó de? Tokbir, Allahu Akbar, tokbir, Allahu Akbar. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Abu Ammar zindabad. Abu Ammar zindabad. Añárattú ibá laga foribó, mor muhtaram báiyain. Añárar uore foroz ain. Tóile 9 October ibá din yadgirir din. Ibá añárar moótobor din, ibá añárar izzot ola din, ibá añárar kamiyabir din, ibá añárar kúcir din, Ibá añárar azadir din. Kiyólla boinné de ze mor báiyain? Hé, zedinot niki Allah tabarak wa taala Ruáingga koumor ducmonoré meçir tole gola di felaiyé. Zedinor mazé niki dinul Islamor ducmon bateloré hótom gorí diyé. Mosóit kuri no fele, madrasa báñgi no fele, añárar héçe mosóitor tola dó kuri felaiyé, mosóit báñgi felaiyé, madrasa báñgi felaiyé. No buzó? Tóile dase ki nam hoó, añárar maa boinaindor honó izzot keram accíl né? Nemer mazé nizai uidda gorí feler. Uidda goríyaré, síazittí zeén mone hoó héen gorér, bomuttí zeén mone hoó héen gorér. Házar házar laká laki añárar maa boinain tarár hádem banai felaiyé. Házar házar laká laki báiyain dase tabbe banai felaiyé. Dinottí hát duwai felaiyé. Óine ze házar házar héndilla masajid, madares añárar tará, itará hótom gorí felaiyé. Héndilla añárar zaga zomin loiyaré Mok terrorist ókkolore di felaiyé. Añárar fara tulí di felaiyaré, añárar dase ki nam hoó, woiran zaga nizaiyaré, eriyaré, doijjar hañsar mazé nizaiyaré, eriyaré, añárar zaga zomin, añárar bíça bari dase héndilla Mok terroristore di felaiyé. Diyé ki no de ze? Héndilla añárar goru sóol 24 gónta hári nizaiyaré, dase tará há felaiyé. Héndilla añárar thiañ foicá, ei Mok Bormar terrorism ókkole dase ki nam hoó, mari dóri hári nizaiyaré, tará dase ki nam hoó há felaiyé. Héndilla añáráre loitto soitto no de, añárar maa boinaindor izzot aburure rasta rasta gorí felaiyé, burai gorí, zena goríyaré. Héndilla añárar masajid, madares añáráre hótom gorí felaiyé. Añárar mal sompotti ei Mok Bormar terrorist ókkole hótom gorí felaiyé. Añárar dase nationality, añárar decór hók hótom gorí di felaiyé. Hoódde ki hoódde Bangali ókkol. Ó Bangladec boinné de háilla. Añára bafdadar 14 fisínna Arkanor girós añára. Añára bafdadar 14 fisínna Arkanor mula mokam ar Rombain Pancamu. Mor báiyain, girós ókkol. Aijja girósore ki hoór? Háilla Bangladec boinné de, hé Bangali banai der. Ín kiyólla banai der de? E terrorist de hétolla. E Mok Bormar terrorist ókkolor. Tóile ze Mok Bormar terroristor dase ki nam hoó koborostan banai diyé Allah tabarak wa taala nosurot goijjé e 9 Oktoboror din. Héntolla aijja 9 Oktobororé añára fottí din yad goijjum, bade añára dilot gola loiyum, añára dase ki nam hoó kolobot gola loiyum, añára demakot gola loiyum, añára dase 24 gónta añárar lidaror dase Hafez Ataullah sáfor fothu dóriyaré añára dase tokbir foriyum. Mor muhtaram báiyain, añára dase ki nam hoó, Alekin ARSA, dase ki nam hoó, Arkan Rohingya Salvation Army, janab Hafez Ataullah sáb, añárar leader in chief, commander in chief, dase añára dase ki nam hoó, fothure dóriyaré, añára tokbir foriyum mor báiyain. Kiyamot foijjonto no foraiyum, kiyamot foijjonto no foraiyum, kiyamot foijjonto añára dua gorát táikkum híballa, kiyamot foijjonto ze Alekine aijja foijjonto yó larái gorát asé. Tóile dase ki nam hoó, añára e jamaat ibálla kiyamot foijjonto, Allah tuñí kiyamot foijjonto Arkanor zobinoré baki raikkó, kiyamot foijjonto jamaat ibáre baki raikkó, kiyamot foijjonto añárar lidaroré dase baki raikkó. Héen hoói añára Allar hañsé dua goijjum mor muhtaram báiyain. Tóile onora buzí faijjó falla. Ibá 9 Oktobar kiyólla hoó za de híyan? 9 Oktobar hoó de ibár din añárattí matár mazé kofón kiyólla banda foredde? 9 Oktobar din añárattí tokbir kiyólla fora foredde? 9 Oktobar din añárattí moidanot beggúnottí kiyólla niyala foredde? Ze 9 Oktobar din Allah tabarak wa taala añáráre duniyar muúntu ani diyé, ze 9 Oktobar din Allah tabarak wa taala añáráre suk kúli diyé, ze 9 Oktobar din añárar demak kúli diyé, ze 9 Oktobar din añáráre gulamittí azadir mazé foóñsai diyé, gulamittí añáráre girós banai diyé Arkanor, ze 9 Oktobar din bateloré hótom goijjé, ze 9 Oktobar din zalemoré hótom goijjé, ze 9 Oktobar din héndilla gumra ókkoloré dase Arkanor zobinottí kóbor banai diyé, ze 9 Oktobar din dase ki nam hoó, Allah tabarak wa taala nosurot goríyaré añáráre aijja foijjonto yó baki raikké. Ó mor muhtaram báiyain, tóile 9 Oktobar din ibáre añára dase ki nam sinat gola loiyaré, añárar dase ki nam hoó lidaror fothure añára sinat bañdí loiyaré, dase ki nam hoó, añárar alom ziyán la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ze dase kolima wala bouta asé, híyanoré añára tulí dóri loiyaré, mor muhtaram báiyain, dase ki nam hoó, uottí sadar mazé kolima wala, mazottí lal, nisottí ail, ziyán Alekin ARSAr bouta asé, ziyán azadir bouta asé, bouta híyan dóriyaré, añára matár mazé kofón bañdíyaré, añára kúle moidanot lami zaiyum. Maa boinain, baf báiyain, zar zar izzot tete, añára moidanot lamiyaré, ziyán asé híyan añára ekkán hátot loiyum, híya baade añára tokbir foriyum. Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Tóile mor muhtaram báiyain, ei 9 Októbor ibá kiyólla añárattú de asé, kinama engori yad gorá forer, falon gorá forer, 9 Októbor hoiyaré añárattú engori zaf kiyólla mara forer, tóile ze 9 Októboror din Allah tabaraka wa taala añáráre nosirot gorí, añárár gulami zindigiré Allah tabaraka wa taala de asé ki gorí di félaiye, monsuk gorí di félaiye, lidar zindigi aigiyé goi, gairot ola zindigi aigiyé goi, himmot ola zindigi aigiyé goi, imani zindigi aigiyé goi, akhlak ola zindigi aigiyé goi, mor muhtaram báiyain. Incállah, biiznillah, Arkanor girós ehóno badettúno Allah tabaraka wa taala Ruáingga koumoré kiyamot tok de asé Arkanor girós banai rakíbo, incállah, biiznillah. Añára zodi Kuran motabe, hádis motabe amol gorí, sabet táki de óile, biiznillah, biiznillah, Arkanor girós Allah tabaraka wa taala añáráre kiyamot foijjonto baki rakíbo. Zalem hótom ói zaibói goi, batel hótom ói giyé goi. Ankirib thaimor mazé ziín Mog Borma terrorist ókkol asé, oinno oinno terrorist ókkol asé, batel hótom ói zaibói goi. Abu Jahil, Abu Lahab, Abi Lahab, Umayya bin Khalaf, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam loi kúb beca beci mukabela diyé. Kuranor faisala iín jahannamot foóñsi giyé goi. Zetará Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti sáñt diyé, Kuranor faisala manúic iín jonnot giyé goi, Allah razi ói giyé goi, radiyallahu taala anhu wa radu an, liman khashiya rabba. Ó mor muhtaram báiyain, aiyó onoráre am báfe dawot diya zar, 9 Októboror dinor kúla mela hotá onoráre buzái diya giyé. Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti, añárar de asé kinama amire muhtaram janab Hafez Ataullah sáfor fúañti, aiyó mor muhtaram báiyain, zatti ziín asé hín, janmal dhaliyaré, háriji dakili, baáre asó, bútore asó, onorá de asé kinama thaim ibá, akiri mouka, sunere mouka, ibár mazé mal dhála foribó, jan dhála foribó, azadi hoóde hín ende no fa, hámaha larái goríyaré azadiré luwa foré. Tohón tola bilare, añí acá gorí de, azadi hoóde hín ki ciz, nizor koum hoóde hín ki jinis, din hoóde hín ki jinis, nizor zobin hoóde hín ki jinis, e hotá buzí faribólla Allah tabaraka